Di sini udah daftarin Gojek ya? Udah daftarin Gojek ya? Gojek GrabFood itu. GrabFood ada. Yeah. Ada GrabFood asli. Asli orang Palembang, Bu? Saya mah orang Tangerang. Oh no. Bisa aja Mas, tapi ilmunya dapat dari sana. Mertua saya orang sana. Oh, belajar langsung ya, Bu? Kalau bahannya ikan apa, Bu? Tenggiri.